Mercedesel on trooninud juba mitmeid aastaid mäetippuse lippu lehvitanud GLS ja nüüd on BMW'l viimane aeg lüüa vastulöök ja tuua turule kõige suurem, kõige võimsam ja kõige luksuslikum maastur, mis loogilises järjestuses kannab nime X7. BMW Personal Copilot pakub rohkelt võimalusi ning innovaatilisi lahendusi ja Amateur Metallic värv annab autole lummava iseloomu. Tal on 21-tollised ja 22-tollised kergmetall valuväljed. Ja disain näeb väga kihvt välja muidugi, ainult need esiribid on natuke liiga suureks venitatud. Lasertulede kaugtulede režiim, mis on BMW Laserlight, näitab siis 600 meetrit kaugemale, mis on 2 korda rohkem kui tavalistel tuledele. Tal on pakkuda nii 6-7-kohalisena ja 3. reas on olemas siis topsihoidjad ja meeleoluvalgustus ja 6-kohalisena on 2. reas siis 2 kaptenitooli. Tal on klaasis panoraamkatus Skylounge ja digitaalne võti. Võib tunduda, et interjöör on natukene ei ole nüüd väga uhkelt tehtud, et väga palju nuppe seal pole, kuigi tegelikult on väga palju pühendatud sinna ja Crafted Clarity Glass detailid on need käsitsi valmistatud ja seal on navigatsioonisüsteem, mis on siis 12,3-tollisele puutetundlikul ekraanile. BMW siis Cryo Control võimaldab osa funktsioonidest juhtida kindlaks määratud käeliigutustega ja sõiduraja hoidmisassistent, kohaliku ohu abi ja ka siis külge kokkupõrke siis abi on tal olemas. Ja ta alustab siis BMW X7 X-Drive 40i, millel on 250 kW ja 340 hobujõudu ja see jõuab 6,1 sekundiga 100-ni 11,2 liitrit 100 kilomeetri kohta on keskmine kütusekulu ja hinnakiri on selline, et kahjuks paljudel inimesed peavad piirduma lihtsalt selle saate vaatmisega, sest tema hinnad on väga kõrged ja alustab 92 450 eurost. Siis on X-Drive 30D diiselmootor 195 kW 265 hobujõudu 7 sekundit 100-ni ja 8 liitrit on keskmine kütusekulu. Ja see maksab 91 000 eurot, et natukene vähem, kuid midagi väga eriliselt vähem ta ei maksa. Siis on M50D 294 kW 400 hobujõudu 5,4 sekundit ainult 100-ni ja 9 liitrit on keskmine kütusekulu. Ja see maksab juba 117 000 eurot. BMW X7 on väga hästi õnnestunud suur lipulaev, mille hind on natukene liiga suur. Minge ja tehke taga proovisõitu, kellel vähegi vabu vahendeid ja selle auto soetamiseks on. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal, nagu ikka.